Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efisina da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun ohin loron nian, ita hamutuk fali ho editór jornál STL, editór jornál STL, Señora Domingas Gomes. Loron di'ak, Señora. Loron di'ak maluk sira. Di'ak maluk sira, ita kontinua kedas ho ita-nia programa editoriál ne'ebé maka importante loos ba iha publikasaun jornál STL ba edisaun ohin nian. Di'ak editór, ita tanbasá mak ita-nia redasaun deside konteúdu ne'ebé maka importante loos ba iha ita-nia pájina opiniaun nian, ho nia títulu, Manifestasaun Saida Mak Sala. Di'ak maluk sira, konteúdu husi editoriál ba ohin loron nian ho títulu Manifestasaun Saida Mak Sala. Maluk sira, ita hatene katak ita-nia Parlamentu Nasionál sira oras ne'e daudaun hala'o hela debate hela Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 nian. Ita haree katak debate orsamentu ne'e hala'o ba ohin loron semana rua ona. Ita haree katak loron semana rua ne'e nia laran, wainhira iha hahú debate ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023, mosu mós manifestasaun husi ita-nia maluk sosiedade sivíl, estudante husi universitáriu sira iha Timor laran. Manifestasaun sira-ne'e mós akompaña hodi akompaña debate oje ne'e rasik. Iha manifestasaun ne'ebé mosu iha situasaun debate oje nian, iha sira-nia manifestante sira foka liu ba iha sosa kareta Prado no laptop ba Parlamentu Nasionál, deputadu iha Parlamentu Nasionál, no mós kona-ba pensaun vitalísia nian. Iha ne'e ita haree katak manifestante sira husu atu hapara sosa kareta ba deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, tanba sira haree katak kareta ne'ebé mak atu sosa lori de'it benefísiu ba deputadu sira, tanba deputadu sira sa'e kareta iha biban ne'ebé mak povu barak sei moris iha kiak. Tanba ne'e ita haree katak ezijénsia no protesta hanesan ne'e priviléjiu ba nasaun demokrátiku wainhira povu sei ofendidu ou la satisfás ho situasaun ruma. Hanesan governante tenke simu realidade no tenke hatudu aseita katak nasaun demokrátiku ida dalan ba sidadaun atu halo protesta ho modelu protesta oioin. Tanba ne'e labele iha líder iha nasaun mak alerjia ho manifestasaun husi manifestante sira ou demonstrasaun. Sai líder no tuur iha órgaun soberanu tenke aseita ho kualkér krítika ho meius oioin ne'ebé mak hato'o husi manifestante sira iha demonstrasaun nia laran. Dala barak iha governante sira uza meius oioin hodi hamate ka hapara demonstrasaun. Governante sira komesa buka razaun no meius hodi dezakredita manifestante sira ho razaun tanba iha terseiru pesoa envolve iha manifestasaun ne'e rasik. Buat ida terseira pesoa ne'e buat ida klásiku ka líder antidemokrátiku sira. Sira uza terseiru pesoas hodi atu hafahe, atu bubarkan tiha manifestasaun sira, tanba sira governante la tahan ho akuzasaun ne'ebé mak mai husi manifestante sira iha demonstrasaun ne'e nia laran. Tanba iha manifestasaun sira ne'ebé mak hala'o sira-nia demonstrasaun ne'e, sira la'ós hala'o ilegál, maibé sira husu apoiu husi polísia, lisensa husi polísia. Tanba ne'e lisensa ne'e mak tuir loloos polísia tenke prevene infraestruturasaun ema nian iha manifestasaun nia laran. La'ós husik ema iha ba manifestasaun to'o ikus uza razaun hodi intervein roda manifestasaun nian. Tanba ne'e mak saida mak Taur preokupa katak ita haree katak iha horisehik rasik, iha loron hirak ne'e, ita-nia Primeiru-Ministru rasik preokupa ho manifestasaun ne'ebé mak halo husi ita-nia manifestante sira. Iha ne'e ita haree katak señór Primeiru-Ministru rasik mós preokupa katak iha manifestasaun ne'e rasik iha terseira pesoas mak envolve dala ruma, envolve laran ne'e hanesan, tan nia hatete katak iha manifestasaun ne'e hanesan rekayasa ka manobra intelijen nian hanesan meius ida hodi hapara, atu para hodi hapara manifestasaun. Maibé ita haree katak iha loron hirak liubá ita haree manifestante sira hakilar ho liafuan ida katak na'ok-teen no kaan-teen. Hanesan kór ida iha, ne'e hanesan kór ida iha manifestasaun nia laran. Tanba ne'e labele alerjia ho liafuan negativu ne'ebé mosu iha manifestasaun. Se governu sira suspira no preokupa ho liafuan sira-ne'e, signifika governante sira la tasak iha demokrasia, maske tuur iha instituisaun ka lembaga demokrasia hanesan Parlamentu Nasionál ida-ne'e. Tanba ne'e iha opiniaun ida-ne'e husu ba na'i-ulun sira katak bainhira ukun tenke hakoi hotu alerjia ne'ebé mak iha krítika no insulta husi manifestante sira. Enkuantu manifestante sira kritika ka insulta lembaga ba iha Parlamentu Nasionál, tuir loloos deputadu sira labele alerjia, halo reasaun ezajeradu. Deputadu lakon kualidade kuandu halo reasaun hasoru manifestante sira. Manifestante sira hadomi nasaun ne'e, maibé sira lakohi kaer ukun-na'in sira aproveita ukun hodi benefisia an de'it ba família no sira-nia an rasik. Ida-ne'e mak konteúdu husi editoriál ba ohin loron nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak konteúdu ne'ebé importante loos ba iha publikasaun jornál STL iha pájina opiniaun nian. Di'ak, ita kontinua kedas ba informasaun sira seluk, hanesan baibain jornál STL sempre publika to'o pájina 12. No informasaun ne'ebé maka importante loos ba iha pájina dahuluk ne'e iha informasaun lima, i primeiru notísia maka Kongresu Nasionál CCTL, Oscar, estranjeiru mai investe la'ós loke kios. No segundu notísia maka deputadu idade produtivu la merese hetan PV. Tuir fali Horta ta'uk Timor-Leste tama ASEAN. No ikus liu maka CNRT duvida investimentu klínika korasaun RAEOA. Di'ak, editór, ho nune'e ba iha ita-nia publikasaun jornál STL pájina dahuluk nian iha loron sesta, loron 18 fulan Novembru tinan ne'e, i tanbasá mak redasaun deside informasaun ho títulu Kongresu Nasionál CCTL, Oscar, estranjeiru mai investe la'ós loke kios. Di'ak, konteúdu hosi notísia ba pájina 1 hanesan deadline ba ohin loron nian, ho títulu ida katak, iha ne'e ita-nia, ita haree katak Prezidente Komérsiu Kámara Indústria Timor-Leste, Oscar Lima, mak deklara rasik katak estranjeiru mai investe la'ós atu loke kios. Iha ne'e haree katak liafuan ne'e nia hatete bainhira sira realiza Kongresu Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste ba dala haat hodi hili prezidente foun ho nia estrutura foun ba períodu tinan 2022 to'o tinan 2026. Iha ne'e nia deklara katak, husu estatutu ho mandatu CCTL ne'e hatete katak iha ne'e, nia husu ba governu katak estranjeiru labele mai investe, labele mai investe, só bele investe de'it mak ba área ne'ebé investimentu ne'ebé mak boot. Labele atu loke fali kios hanesan rai-na'in ne'ebé povu ki'ik sira rai-laran, hanesan kios ki'ik tanba ho bainhira estranjeiru loke kios iha rai-laran, ne'e hanesan ona taka dalan ba ita-nia povu rasik iha rai-laran nian, i impaktu tebes tanba rendimentu ne'ebé maka povu hetan ladún hanesan fali ho ema estranjeiru tanba sira mai okupa hotu hahú hosi nivel ne'ebé boot to'o kios ki'ik. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé importante loos ba iha pájina dahuluk nian. I alende informasaun ne'ebé maka fó sai de'it ba maluk sira ne'ebé interese atu hatene kle'an liu, bele asesu jornál STL ba publikasaun edisaun ohin nian. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daruak nian, pájina polítika no lei. Iha pájina polítika no lei, iha informasaun haat mak importante loos, i primeiru notísia maka povu preokupa ho Haksolok. No segundu notísia maka garante destinu nasaun, PN aprova OJE tinan 2023. I tuir terseiru notísia maka Lúcia Taeki vota a favór ba orsamentu RAEOA. Tuir fali maka Prezidente Repúblika sei kondekora veteranu 74. Di'ak, ho nune'e tanbasá ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu Povu preokupa ho ró Haksolok mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina polítika no lei. Di'ak maluk sira, títulu ho notísia ho títulu Povu preokupa ho ró Haksolok. Hanesan ita hotu hatene katak ró Haksolok iha fulan ida rua tuirmai ne'e ita haree katak ne'e hanesan sai problema boot iha ita-nia nasaun laran, tanba ita haree katak ró Haksolok ne'ebé mak iha ho osan millaun 10, dólares 13 mak sosa. Tanba ne'e hanesan povu Timor-Leste preokupa no preokupa tebes ho ró Haksolok, tanba hasai osan ho montante ne'ebé boot, hodi bá sosa ró ne'e para atu bele mai haksolok ita povu timoroan. Maibé realidade to'o ohin loron, ró ne'e rasik la mosu mai iha ita-nia rain, i hodi fó haksolok ba ita-nia populasaun hotu, liuliu ba maluk sira iha Ataúro ho Oekusi, no mós maluk seluk ne'ebé maka presiza hakarak halo paseiu ba iha fatin rua ne'e. Tanba ne'e mak hanesan preokupasaun ema hotu-hotu nian, STL foti títulu ida-ne'e mak sai hanesan headline ba iha pájina 2 nian. Di'ak, ha'u kontinua kedas ba pájina tolu nian, iha pájina Sidade no Krime. Iha pájina Sidade no Krime ne'e rasik informasaun rua mak importante loos. Primeiru notísia maka la tolera halo asaun hasoru polísia. No segundu notísia maka arguidu tama rezidénsia PR, MP husu aplika pena suspensaun tinan 3. Di'ak, ha'u-nia tamasaid nia redasaun deside informasaun ne'ebé sai hanesan headline ba pájina tolu maka ho nia títulu La tolera halo asaun hasoru polísia. Di'ak, konteúdu husi títulu ida-ne'e rasik relasiona ho manifestasaun ne'ebé mak hala'o iha situasaun debate Orsamentu Jerál Estadu nian ba tinan 2023. Iha ne'e ita haree katak deklarasaun ne'e rasik mai husi Komandante Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Xefe Polísia Domingos Sarmento Gama. Iha ne'e nia rasik deklara katak Polísia Nasionál Timor-Leste sei la tolera bainhira sidadaun ida ou grupu kriminozu balun tenta halo asaun hasoru membru polísia, liuliu Polísia Tránzitu, Poltras, iha terrenu. Ida-ne'e sira foka liu ba iha bainhira sira halo atuasaun ba iha manifestante sira, tanba ne'e sira husu ba manifestante sira, sei la tolera ba sira bainhira sira tula liman ba iha membru polísia sira ne'ebé mak hala'o sira servisu iha terrenu. Di'ak, ha'u kontinua kedas ba pájina dahaat nian, iha pájina Edukasaun no Mañora. Iha informasaun tolu mak importante loos. Primeiru notísia maka Televizaun ABC hakarak hametin kooperasaun ba área média. Segundu notísia maka atu hadi'a estatutu profesores kontratadu, MEJDC aprezenta proposta ba Konsellu Ministru. I terseiru mak infraestrutura eskolár sai prioridade. Di'ak, ha'u-nia tamasaid nia redasaun deside informasaun ho títulu Televizaun ABC hakarak hametin kooperasaun ba área média, mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina dahaat. Di'ak, títulu ida-ne'e relasiona ho ita-nia Prezidente Konsellu Administrasaun Rádiu RTTL, Señór José António Belo, hamutuk ho audiénsia, hamutuk ho ekipa husi televizaun ABC nian, sira bainhira bá hasoru ho ita-nia Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, iha ne'e sira-nia halo audiénsia ho Prezidente da Repúblika, tanba ne'e iha sira-nia objetivu husi enkontru ne'e maka hakarak hametin kooperasaun ba área média entre televizaun ABC ho média iha Timor-Leste. Sin, di'ak, ha'u kontinua kedas ba pájina lima nian, pájina saúde. Informasaun tolu maka importante loos. Primeiru notísia maka labarik munisípiu tolu sofre moras lombriga. I segundu notísia maka globalmente COVID seidauk para. No terseiru notísia selebra loron 28 fulan Novembru, Telemor halo doasaun raan. Di'ak, ha'u-nia tamasaid nia redasaun deside informasaun ho títulu Labarik munisípiu tolu sofre moras lombriga, mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina saúde. Di'ak, títulu ida-ne'e ho konteúdu i sai hanesan mós notísia primeiru ba iha pájina saúde nian, tanba ita haree katak iha ne'e labarik husi munisípiu tolu mak sofre ba moras lombriga nian. Ita haree katak iha ne'e labarik barak husi munisípiu tolu mak hanesan munisípiu Dili, Lautém no Manufahi mak sofre ba moras ida-ne'e. Tanba ne'e iha notísia ida-ne'e mós iha katak husi parte husi Ministériu Saúde nian oras ne'e daudaun sira mós hala'o servisu maka'as, tama servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, sira servisu hamutuk hodi tama sai ba iha eskola sira, hodi fahe ai-moruk lombriga nian ba eskolante oan sira, liuliu ba sira ne'ebé mak idade ki'ik, para bele prevene moras ida-ne'e. Ida-ne'e mak títulu ida-ne'e foti sai hanesan ba iha pájina saúde nian. Di'ak, ha'u kontinua kedas ba pájina neen, pájina ekonomia. Iha informasaun rua mak importante loos. I primeiru notísia maka hasa'e taxa importasaun benefísiu ba governu implika ba povu ki'ik. No segundu notísia mak pagamentu subsídiu osan dolar 200 sei hahú iha Dezembru. Di'ak, ha'u-nia tamasaid nia redasaun deside informasaun ho títulu Hasa'e taxa importasaun benefísiu ba governu implika ba povu ki'ik, mak sai hanesan headline ba pájina ekonomia. Di'ak, STL foti títulu ida-ne'e sai hanesan notísia dahuluk importante ba iha pájina ekonomia nian, tanba ita haree hanesan foin daudauk iha loron hirak liubá ita-nia governu liuhusi Ministériu Finansas hakarak hasa'e taxa importasaun iha ita-nia rai-laran. Maibé husi nia deklarasaun atu hasa'e taxa importasaun iha rai-laran, kuaze husi públiku, liuliu públiku, populasaun rasik, populasaun tomak no mós parte sosiedade sivíl, hosi membru Parlamentu Nasionál, deputadu sira mós ladún aseita ho governu nia hanoin ida-ne'e tanba iha ne'e ita haree katak tuir deklarasaun husi bankada KHUNTO nian liuhusi deputadu António Verdial konsidera katak bainhira hasa'e taxa importasaun fó benefísiu boot liu ba iha ita-nia governu de'it. Maibé ninia impaktu ou implikasaun boot mak ba iha ita-nia povu, liuliu halai ba kapasidade de kompra tanba povu la iha osan atu sosa sasán, tanba sasán folin sa'e maka'as, impaktu husi taxa ne'ebé mak ita-nia governu hasa'e ninia taxa importasaun. Di'ak, ami kontinua kedas ba iha pájina dahitu nian, pájina desportu, tanba ita hakat kedas ba iha pájina ualu, pájina publisidade. Tanba ne'e kontinua kedas ba iha pájina sia, pájina opiniaun nian. No ita kontinua kedas ba iha pájina 10, pájina jerál. Iha pájina jerál iha informasaun tolu mak importante. I primeiru notísia maka Tribunál adia krime esplorasaun jogu ilísitu. Segundu notísia maka kaptura manifestante konsidera limite liberdade de espresaun. No terseiru notísia maka AL kolabora ho OMS kombate dengue. Di'ak, kuandu tanba sá ita-nia redasaun deside informasaun ho títulu Tribunál adia krime esplorasaun jogu ilísitu mak sai hanesan headline ba ita-nia pájina jerál? STL foti títulu ida-ne'e sai hanesan notísia importante iha pájina jerál nian, ho títulu Tribunál adia krime esplorasaun jogu ilísitu. Iha ne'e, iha ita haree katak mai husi ita-nia juís prosesu, Doutór Afonso Carmona, rasik dehan katak tribunál adia hikas prosesu ida-ne'e ba krime esplorasaun jogu ilísitu, ba loron 13 fulan Dezembru tinan 2022, tanba sei iha prazu ba loron 15 atu parte sira hatama hikas kontestasaun, depois sira hatama kontestasaun mak hahú fali julgamentu ba iha kazu ida-ne'e rasik. Di'ak, maluk sira, ita kontinua kedas ba pájina kontinuasaun, pájina 11, informasaun ida mak importante i kona-ba Raul Lemos tula beo 22 iha ró Berlin Nakroma la'ós ilegál. Ho nune'e ita kontinua kedas pájina ikus liu maka pájina 12 ba pájina figura nian. Di'ak, maluk sira, hanesan baibain iha pájina figura nian, hanesan iha ne'e, figura sira ita foti iha sira-nia esperiénsia buat ne'ebé mak sira fó sai iha ne'e atu fahe para atu bele fó inspira i fó vontade, fó fali semangat ba ita sira ne'ebé lee-na'in atu bele foti buat balun di'ak iha ita-nia maluk ne'ebé mak ohin STL ba edisaun ohin nian iha figura iha pájina ida-ne'e nian rasik. Iha ohin loron, edisaun ba ohin loron nian, ita ho ita-nia figura Zito Mendonça de Andrade, iha ne'e nia hanesan Forsa Armada Libertasaun Nasionál Timor-Leste, ne'ebé maka oras ne'e daudaun nia sira prepara an hela atu iha ne'e nia liafuan murak ne'ebé maka iha ne'e parte redasaun foti atu bele motiva ita no maluk sira hotu mak iha ne'e ho nia títulu Husi Traballadór Loja to'o Sai Polísia Militár. Maluk sira, ita hatene katak ita-nia moris ne'e hanesan roda. Ita la hatene katak ohin loron ita bele dasa rai hamoos, ita la hatene katak aban-bainrua ne'e ita-nia moris sei muda, hanesan ita-nia servisu, ita ohin loron ita fa'an modo, ou ita dasa rai, maibé aban-bainrua ne'e sei iha mudansa ba ne'e. Tanba ne'e, ita lalika lakon esperansa katak moris ne'e Maromak fó ne'e furak duni, moris ne'e furak tanba wainhira ita pasiénsia, ita ho situasaun ne'ebé mak la sente, lakon esperansa, ita espera katak ba oin buat hotu sei di'ak. Ida-ne'e mak maluk sira hakarak hatene kle'an liu akompaña ami-nia pájina figura nian iha edisaun STL ohin. Di'ak, obrigada barak ba editór nia tempu, marka prezensa estúdiu STL TV. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba programa editoriál edisaun ohin loron nian. No ita sei hasoru malu fali iha loron segunda ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, obrigadu wa'in i loron di'ak.